olehmu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan ia akan lidah bagi engkau. Untuk apa dijadikan lidah oleh Allah? Supaya membaca engkau dengan dia akan Al-Quran. Itu yang pertama. Baca Al-Quran, memahami makna Al-Quran. Setelah Allah menjadikan lidah kepada hambanya, maka lidah ini dipergunakan. Yang pertama adalah untuk membaca Al-Quran, memahami makna Al-Quran. Apalagi ini dalam momentum bulan suci Ramadan, kita pergunakan kesempatan sebaik-baik mungkin untuk membaca Al-Quran, untuk mengkhatam Al-Quran dan sebagainya. Lalu lidah ini supaya kita pergunakan untuk membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis-hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat, Bukhari, Muslim dan sebagainya. Di mana hadis-hadis itu adalah datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita baca hadis-hadis. Kita pergunakan lidah ini untuk membaca hadis. Setelah kita baca Al-Quran, lalu kita juga menggunakan lidah ini untuk, yaitu membaca hadis-hadis Nabi. Dan segala zikir. Juga lidah ini dipergunakan untuk berzikir. Kon untuk ya mengumpat juga. Ya. Kon tunjuk lidah ni Allah Taala kepada hambanya untuk ya pegah ke kengong dengan apa? Yang tahu tunjuk di gua berapa drop nak kena juga. Lain biji. Yang pahit lain lagi. Drop gua apa? Maka dipergunakanlah lidah ini untuk berzikir. Zikir dulu. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu zikir. Nah, zikir lah. Nah, awaknya nak zikir. Nah, zikir. Setelah salat lakukan zikir. Sudah sembahyang 5 waktu, lakukan zikir. Kadang naya nak sembahyang ya Pak. Naya nak sembahyang? Amin. Bangga pada kalau sembahyang amin. Padahal salat itu adalah awal ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salat. Pada hari kiamat nanti yang pertama diperiksa oleh Allah Ta'ala pada hambanya adalah salat, sembahyang. Anak hanya gak ada ukang pak kata buat pak kau hai dia ya sembahyang hai kuan nah pak dah sembahyang anak dia lah ini tidak sembahyang. Maka pada hari ini banyak orang yang melakukan puasa tapi salat hana ini yang paling bahaya. Puasa leluh waktu dikurung punah puasa sembahyang ini paling bahaya. Karena apa yang paling terpenting adalah salat yang pertama. Nya ibarati tidak urung berpakaian tanpa celana. Jino tidak urung itu luar hanya itu baju nak indah lah kalau. Indah lah kalau. Bagi urung hanya mulai indah, ibak kain lagi ya. Anak ilmu ustaz duluan. Tapi salat dan puasa itu ibarat pakaian dan celana. Harus lengkap, harus naban duai. Kan
pun lagi lewu mentong kada lewu mentong semayang mentong ada puasa atau harus nak buat. Jadi kembali Allah Subhanahu wa taala menjadikan lidah ini adalah untuk berzikir dan menyuruh engkau dengan kebajikan dan melarang daripada kejahatan. Lidah. Ya, lagi ibu-ibu kedanya nasihat ne baik badan ne. Ya, bagaimana mak dia rumah. Ne baik badan baik dengan pun aja dapat game chip. Dengan chip ne. Ini nasihat. Jadi orang tua kita sudah mempergunakan lidah ini untuk nasihat, memberikan nasihat, melarang, menyuruh anaknya untuk melakukan kebaikan dan melarang untuk melakukan keburukan dan kemaksiatan. Juga lidah ini dipergunakan untuk memberi nasihat engkau akan orang Islam. Ya kan? Karena ilmu, karena ad-dinun nasihah. Agama itu nasihat, menasihat. Ketika wandanya ikut sembahyang, jangan dia sembahyang. Sembahyang paling raya apabila ahli, paling raya tengok akibat dia yang kedanya ada sembahyang. Dan nasihat ngon kedanya oleh kedanya. Yang kedanya kamu menggunakan lidah itu untuk menasihati. Maka kalau kau tarik lidah, nak lupa guna lidah dulu, tarik dulu. Baik selalu mempergunakan lidah ini untuk mengubah, ya, diubah mengubah ke dulu. Ini yang paling bahaya. Kan? Kemudian engkau menunaikan akan hajat mereka itu dan mendamaikan engkau akan mereka itu. Kerana mentanyo hanapa tiang tibi kau damai le katanya dengan mempergunakan lidah. Ngon yang bahwasanya nanti tiangan handai kengon cuma ni putuk-putuk dah lewatnya lah. Kadame kok tiang tibi bro. Karena lidah katanya jina bahawanya kenyataan kau lagi nyandakan dah. Ya. Yang hana-hana ipuna. Yang paling bahaya. Kai pegah lai ku ida. Yuba pot ngong wabo. Akot bawa kan ayat lah. Nai bukan. Ba ngon mono wabo pot ngong. Tu kena kamanga. Itu bukan mendamaikan, tapi membuat suasana, ya. Yang kacau, malego. Ini yang paling parah baunya. Kan? Maka pergunalah lidah ini untuk mendamaikan orang-orang yang ada di sekitar ini dan barang sebagainya. Dia contoh lah itu. Jadi itulah fadilah ataupun kelebihan lidah yang diberikan oleh Allah kita pergunakan untuk baca Al-Quran, hadis, zikir dan sebagainya tadi kan. Lalu apa buahnya, faedahnya apa? Lidah. Dan barang sebagainya daripada segala faedah akhirat yang dikerjakan dengan lidah, yang faedah untuk akhirat, lidahnya pun. Tak guna lidah lagi tanya untuk zikir aja guna. Allah berfaedah untuk akhirat. Ada je hanya orang dunianya dengan akhirat berbeza. Berbeza dunia dengan akhirat. Tahu je dulu. Apa? Menyelam hadis gimana ini? Dunia sejunon lah, sejunon buah lil mukminin kan ya.
Dunia itu adalah penjara bagi orang mukmin. Wal jannatu lil kafirin, ya. Dan syurga bagi orang-orang kafir. Jadi dunianya adalah penjara bagi kita ini. Yang si fikir lalu nak penjara dunia apa? Tahu nama penjara apa? Makanya mengatatui dunia tamu dalam penjara tiga. Tamu dalam penjara tiga. Dalam penjaranya berbagai macam aturan. Anjir tubik, baju bunawate, alinya, pulang. Tok apa payah leke, tok tu tak kuat pelung tu. Payah begah cik, bab bertugas. Begitulah kehidupan dunia ini bagi orang-orang yang beriman. Ikutnya aturan Allah Taala. Dikena le ulama hai mereka mencit. Haji mencit. Pagi tu ada pagi haji sih. Pakar melalaikan waktu. Tinggal lalai matanya waktu kerja kuda, waktu kerja semayang tang katanya. Tak berkalah di baca kuih le anak pak baca kuih dia. Peng ane yo katanya. Pandai nak peng melalai dah putasi kan. Habis hotel dengan habis hotel dia dah putasi kan yang nak ugo, yang nak laba buat dia di sini. Ugo. Awak inang nasi mensi bang. Nak awak inang nak mensi? Hana. Yo dia kata. Berarti hana ada. Lalu nasi tengah sembahyang tarawih yang putasi dia. Alhamdulillah. Sembahyang tarawih Allah Akbar cip dekat dah. Ni kan buat Yahudi lah. Inang nasi lagi ah? Pak SMA satu sawang. Mantap. Toh contoh kuno yang berfaedah akhirat. Seperti menjadikan Allah Ta'ala akan lidah engkau itu karena muslihah dunia. Jadi semua ngaji pergunakan lidah itu untuk faedah akhirat. Segala yang berfaedah di akhirat nantinya untuk kita, maka kita pergunakan lidah ini untuk akhirat. Kembali kepada masalah di bawah dunia ini adalah penjara bagi orang mukmin. Maka kita nyonya aturan. Itu aturan daripada Allah. Ibu semayang wajib bersemayang. Hana kebahagiaan kepada kita karena dalam penjara si bacut kebahagiaan. Maka tengok syurga katanya gede bawa jangan. Jina guna lidahnya untuk akhirat. Nya khusus lidah ni. Walaupun dalam judul guna masalah nanti penawar bagi hati. Ini masalah lidah. Tapi guna lidahnya untuk tamarin orang Tuhan dengan budak-budak, ibu kena budak-budak. Pokoknya dia budak mana? Karena kebanyakan pada hari ini para siswi anak mencing SMA satu sawang. Menyok ke guru ni berani tunjuk buat mata. Anak muda. Yang ke guru ni berani tunjuknya. Ini akhir masa. Nak pernah si tonton Tuhan, tonton ibu mahula, tanpa guru mahula yang lupa. SMA nya dah kan, anak. Kini kena ham. Anak itu yang pada lain. Ini adalah salah mempergunakan lidah. Salah mempergunakan apa yang telah diberikan oleh Allah. Jadi itu contoh masalah dunia. Seperti mencari harta dengan segala akad. Kita minta harta dengan akad jual beli. Akad apa orang? Akad. Akad nikah pun? Akad nikah. Contoh ya bakau kan aku nikah kan aku terimanya akad. Akad nikah. Ijab dan kabul. Menyoba jual beli, nyolong pula keron, dan terima. Juga lidah ini kita pergunakan untuk akad. Ketika akadnya kita pergunakan lidah saja.
Hana pajuh mati. Hana tah mesti ngol lidah. Kan? Seperti akad jual beli dan akad sewa. Sewa lain asiknya lu sewa Pak Ron. Lu terima padung sewa ya. Dan hendaklah syukur engkau atas nikmat lidah ini. Iman cara bersyukur dengan memeliharanya daripada barang yang tiada dijadikan dia karenanya. Tak guna lidah lidahnya, tak jaga lidah lidahnya daripada barang yang hana gepejit oleh Allah lidahnya. Nampak? Lidahnya hana geyu oleh Allah Taala untuk mengumpat. Lidahnya hana geyu oleh Allah Taala untuk gegak, pupuk. Maka tak pergunakan lidahnya pemantau yang kageyu oleh Allah Taala terhadap lidah. Maka tengok bahawa kiamat tengok ketika lidah dia salah tak pergunakan dalam dunianya. Hana bisa kamu sulitnya tengok. Sebab akan anggota tubuh bedanya berbicara. Ada tak kena Allah hendak muka beri ikut lidah. Nah ya Allah. Itu lidah. Lo yang kun ya Allah ikut. Lidah dia. Maka pergunakanlah lidah sebaik-baikmu mungkin. Dengan memeliharanya daripada barang yang dia jadikan karenanya. Jadi baik tanpa lidah tak pun lekatnya tak pergunakan lekatnya kepada barang yang kon kepujit di Allah Allah untuk lidahnya. Sama lagi lekatnya wajib. Kepujit di Allah Taala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, untuk ibadah. Kepujit katanya untuk ibadah, lekatnya hanya ada ibadah. Itu salah mempergunakan apa yang telah dijadikan oleh Allah. Idanya you ibadah tapi hana ada ibadah katanya. You ibadah, hana ada ibadah, you puasa, hana ada puasa. Nya salah katanya. Dan salah tak pergunakan barang kepada yang bukan tempatnya. Termasuk lidah. Gejok lidahnya termasuk untuk you oleh Allah Taala berzikir, membaca Al-Quran dan sebagainya. Hana tak berguna lidahnya oleh dunia kepada hartanya. Maka salah mempergunakan lidah. Ya. Nampak ni? Nyobek, nampu-ipui, bapak nampu. Kan? Boleh nampu. Pokoknya banyak ibadah. Ibadah? Nyawa tak dengar jual apa? Ibadah ni. Tapi ni nak pakai. Tapi baca dengar. Ta'allamu kaslan afdalu daripada hadis ini. Orang ditimurno ilmu walaupun dengar buat-buat dan lebih hebat daripada 72 orang abid bil ijtihad. Dengar sungguh-sungguh ibadah. Lebih hebat orang ilmu agama. Dengar lalai buat ni buat lagu dia dengan dok tu. Tapi tidak ni yang lebih hebat orangnya ketimbang 72 orang yang ibadah. Cuma baik cinta ni pun kapah ni. Nyo lu puasa punya rumah punya ini mendongnya kata. Kemudian mampu ni. Tak kan? Nak berapa tetap jak pun ayat tak boleh lagi untuk belajar ilmu agama. Lalu orang. No, kita juga dia betul. Dan memeliharanya daripada barang yang dia jadikan karenanya. Daripada berkata-kata, kan? Dengan yang dilarang seperti berdusta yang menyakiti akan orang lain. Kan? Sakit tak tinggal kan? Lanjut. Maka itu dosa besar. Ayat Aisyah. Dosa apa? Bersalahan berdusta yang tiada menyakiti, maka itu dosa kecil. Ya. Nanti dia sakit tinggal dosa ayo. Yang sakit hati dosa kecil. Ya kecil lah. Jadi kepada nyo yang headnya kita nak awal dah nak pergi dosa kecil ni. Ya. Jadi yang bunyi kau dosa kayu. Mana orang itu nak anak sakit hati. Dipegang pak mana. Anak bui kan. Nak bunyi, yang anak bunyi. Yang berarti kan tingkatan aulia. Kan?
berkah kan. Maka itu dosa kecil. Kecuali karena hajat kurang. Hajat katanya untuk musulit lagi ya. Jika musulit dia menang ke punam musulit mana no. Maka tiada ada ya dusta seperti berdusta karena mendiamkan antara manusianya. Kaji dong. Kaji musulit dengan lidah. Dia ang dibi kata tak anak ke. Yang cedoh ni. Dia ang dibi kata tak anak ke. Cumungam ka mohon lah dengan nampung mohon akak. Jadi tajak dia buat tengok. Tajak abang dia ada pegah tu. Hai. TV yang ingin dah kah perlu kah momo bakah. Ingin tak je. Pegah. Yang padahal hari ke dah kau ah. Ada lah. Nyo menyejak bakah bek ke pegah-pegah tak boleh baji. Benar dah pegah. Kai dengar dah yang ya abang TV mah. Ai bi. Dia ini tak mau umkah ji dekat maaf kah. Ingat tak jika sayang tak jika. Sehingga orang dua mumpak dah. Kakak mana dua dia mereka berpelukan orang dekat alun abu belum abu kaget orang. Yang musuh. Jadi kita pergunakan lidah untuk musuh. Dan yaitu untuk mendamaikan dua orang yang lagi bermusuh-musuhan. Itu mendamaikan keduanya. Ya. Karena bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bil kadbi may yuslihu bainan nas." Tiada mereka yang mendiamkan antara manusia itu berdusta. Berdusta. Maknanya pun Hana Nisha. Kan? Ya, hai kira tulis. Mana hai kira tulis berarti punya menang Hana Nisha. Nya beknya dong pakai apa? Oh kapah tungku lagi nya tungku ini bek salah pun nah. Bek belah tungku kah je musulit. Ai je musulit dah adanya pun no. Yang kekelek Nabi pun no. Laisa bil kalbi may yuslihu bainan nas. Dia untuk tapus suluh dua orang yang bermusuhan, tapi jerah dia kedanya supaya ada nek. Dia tak tahu aja apa tengok. Tapi tu dia puyah ni itu. Tengah ke doanya. Dia betul dia kan. Malam puasa nak gaduh malam puasanya. Tadi kita Samsulit dengan malam puasa betul puasa. Betul. Pada buah betul kalau kata. Memang buah kan? Al-khamsatu tuhbitus shauma. Kan? Ada 5 perkara yang menghapuskan puasa, pahala puasa. Dihapus pahala puasa. Apa beda dihapus dengan halasan? Dihapus pahala dengan tidak sah puasa. Apa beda ya? Beda. Hana sah puasa, hana kira puasa. Dihapus pahala puasa, dapat membatalkan pahala puasa. Kabatul pahala puasa. Hana pahala puasa dikira. Yang beda ya. Ya, nak nampuh. Sama si menawar contoh ini. Contoh ini. Tokang. Di tokang hijau gaji tu. Tadi bukan lepas tentuir pada baik. Tokang padung gaji ron siwang. Potong mempluk pak. Gaji. Lembut jupen. Nyapa awalnya kau nak lehi kerja tiwa punah tiwa jatah gaji toto mempluk. Pak tentuir mutua hanya hidup gaji. Lagi ke ibarat tak puasa le katanya si uang kuno tapi hidup bala oleh Allah Taala. Nampak? Ini ibaratnya. Jadi penanji hilang tuntutan
hilang tuntutan. Makna hilang tuntutan yang kagui oleh Allah Taala puasa kaglah katanya. Tapi tiada mendapat balasannya. Pahala mana? Nak nampak? Hai semayang, tak semayang. Tapi pahala mana kecil oleh Allah Taala. Hai puasa, tuntutan untuk berpuasa kaglah katanya. Tapi hanya saja pahala puasa. Begitulah yang dapat membatalkan pahala puasa. Batu saja pahala puasa, puasa sah. Jadi kembali pula, yang dapat membatalkan pahala puasa itu ada 5 perkara. Contoh tu termasuk sulit. Sulit tak? Sulit bahasa yang haram. Maunya sulit pula lagi pegang dalam kitabnya pula. Tak pergunakan untuk tak berdamaikan lidahnya, untuk tak berdamaikan dua orang yang bermasalah. Yang sulit hanya diharamkan di dalam agama. Sulit yang hanya diharamkan di dalam agama. Contoh yang sulit wajib kamu sulit. Contoh. Yang wajib sulit. Yang kuno juga banyak nampak sulit kan. Baik udah ibu nak pergi PF. Nak buka buat makota apa siapa nak pergi? Contoh. 3 orang si Musa meyakwah si Harun. Nabi mah, baik Nabi bergek yakwah banjoni tu juga. Di paparang oleh banjoni meyak bergek. Tajak katanya. Munya hendak tajak mati poh. Tahu tak? Bergek le banjoni. Banjoni hai. Lagi sang hanali lah. Ti bagi. Belum kalau ini motor yang hoi dah juga. Yang betul lah benar kalau naik lo. Hanali kadang tu pada ide si bagi no dalam rumah betul. Kakak ni ada ya tak? Tegedi bunuh hendak tak pegah lagi kan mati bagi. Ikut aku. Ya kak wajib tulis kan tak peliharaan yang wonggo. Peliharaan yang wonggo. Kau wajib. Kan? Monya guna untuk tak berjerah dua atau apa nanti? Ada tulis hukum pada 5 bah. Wajib sunat haram promo. Mubah. Atanya dah malam sunat pun mah. Dua pun kafir tak nak get kata tamong katanya tamu tulis dah. Kagak awaknya. Yang demi pahala sunat. Monya guna banjoni apa bagi wajib dah. Nyawa. Nampak? Wajib tulis kalau apa wajib tulis. Yang kedua riba. Batu pahala puasa riba. Riba lagi asyik. Kan? Yang dapat mendapatkan pahala puasa pula nanti. Sumpah palsu tulis yang sumpah palsu. Yang nazar bisyahwat. Kalau nuwung syahwat. Dia batu pahala puasa. Kan? Kalau nuwung hidung, kalau orang dan sebagainya. Syahwat. Batu pahala buat. Atalah namimah. Adu domba. Perkara bahasa ni provokator. Provokatornya bahaya. Pokok pegang ni nyabat di pahala buat. Kembali kepada benda yang bahawa tak berguna lidah kepada yaitu untuk mendiamkan 2 orang yang lagi bermasalah, mendamaikan 2 orang yang lagi bermusuhan. Nyo gekene Nabi hanai kira tu sulit laisa bil kadbi ma yuslihu bainan nas ya. Pakai masker. Ustaz mana masker? Pakai masker. Kan? Kalau kau ngomong apa ada
Okey. Lanjut. Masker pakai ayu. Kah? Bahkan terkadang wajib berdusta seperti melihat ia akan orang yang haram dibunuh. Ini wajib mutlak. Tidak guna kada contoh guna banjur ni ngam bagi guna. Ya apa? Bagi di banjur ni. Wajib mutlak, wajib. Ana ipoh kau mati kan? Yang bersembunyi ia daripada orang yang zalim yang menghendaki membunuhnya, maka wajib berdusta karena melepaskan dia daripada dibunuh orang yang zalim itu. Maka selamat tak? Dan seperti mengupah, yaitu menyebut engkau akan saudara engkau dengan perkataan yang benci. Pegah dengon dah ya, yang nampak. Pinjam cik bohong nak ada. Cik betul. Perkataan yang benci ya akan dia jika didengarnya. Kita dengar ikut katanya benci katanya. Nampu benci lah. Anak galak katanya kepuyai ikut legoknya. Maka itu haram dengan ijma' ulama, bahkan berkata kebajikan mereka itu. Maka itu haram dengan ijma' ulama. Ijma' ulama menyatakan kegop sakit ade anak galak. Ijma' ulama, seluruh ulama berpendapat bahwa itu haram. Berkata kegop benci kau dengan perkataannya yang tak nilainya, yang harum. Apa makna harum? Berdoa. Mayusabu minta tinggal, mayusabu ala tarki ya. Barang diberi pahala minta tinggal. Dan tinggal yang diberi pahala dan diberi dosa. Oh dia dah bubuhnya haram. Bahkan berkata kebanyakan mereka itu ulama bahwasanya mengumpat itu dosa besar. Ya bunuh mengumpat ijma' ulama. Bahkan kebanyakan para ulama mengatakan bahwa mengumpat itulah dosa besar. Desa rayu, mengumpatnya desa rayu. Bahkan karena yang datang padanya daripada beberapa janji siksa yang bersangatan. Nah, janji-janji Allah Ta'ala yang dalam Al-Quran yang dipegang oleh Allah Ta'ala tentang masalah itu mengumpat. Tentang mengumpat. Seperti firman Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh dhanni inna ba'dadh dhanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ayat surah Al-Hujurat ya. Ayat berapa? Bukan dua aja. 12. Artinya, hai sekalian mereka yang beriman, jauhkan oleh kamu akan banyak daripada sangka, yaitu sangka yang jahat. Karena bahwasanya setengah daripada sangka itu dosa. Dan jangan kamu mencari dan memeriksa aib manusia. Dan jangan kamu mengumpat setengah kamu akan setengah yang lain. Adakah suka seorang kamu bahwa makan ia daging saudaranya sendiri pada ketika mati? Maka bencilah oleh kamu akan dia, dan takutlah olehmu akan Allah Ta'ala, bahwasanya Allah Ta'ala itu sangat menerima taubat, lagi sangat kasih sayang. Jadi apa ayatnya? Ayatnya yupuji'uh bagatannya, yaitu mengumpat Wan yang anaget kepada saudara. Apa yang kelala dalam itu? So yang mengumpat jadi sama lagi punanya
ipajuh daging saudara ni. Mati mak gedanyo, mati akak gedanyo, adik gedanyo. Lalu wate ka mati, awaknya kajut ke manye. Ada yang nali nyawang ikut manye. Yang bantu nyawang ikut manusia. Kajut ke manye, akak gedanyo. Ikoh jaron jupajuh bak gedanyo. Pajuh awaknya. Anak benar tu. Dosa besar itu mengumpat. Air dah dosa ya. Apa yang paling viral ni masalah mengumpat. Kau masalah mengumpat. Bak TikTok yang kadang-kadang bak pula. TikTok mengumpat juga kan. Yang sinar apa? Pegang ke A ke B yang apa? Ibadah amal lagi. Jadi kan viral tak mengumpat. Kenapa berita? Ini bak TikToknya. Ada pun pakai TikTok je. Lupa kalau nak buat Facebook. InsyaAllah Nabi apa? Nabi lupa bahana buat Facebook. Nanti kalau hana dengan TikTok. Puasa kan? Jadi masalahnya kau hanya pakai. Jadi tak pergunakan HP-nya bak tempat yang diridha oleh Allah Taala. Tak guna HP-nya bak tempat yang diridha oleh Allah Taala. Baik tak guna HP-nya kepada tempat yang murka oleh Allah Taala. Tahu 20 jam PC monagam. Naudzubillah. Apa PC video call ke? 20 jam lumayan nak ya. Lalu nasi SMS. Udah salat yang nyanyi ni tu maya. Jadi kata ya agak-agak dah. Kalau semayang ni sansa ulama ayo. Dia semayang awak ini. Yang nak buat ibadah ni. Alhamdulillah. Udah makan ni. Ini salah mempergunakan HP. Hanabi leu cipi paling parah pada mereka. Anaknya haidobi terasa kibar dalam kampung. Kau tu miskin kau yang menganggap miskin tak yang dalam kampung. Payah hablo api. Menyo anak samping rumah le juta kau yang gublo yang 6 juta kan. Nyawa Tuhan bawanya. Maka kalaulah kejadian, nyonya belum baca apa tapi tetap dalam konteks katanya bermasalah tentang lidah. Tentang lidah, maksudnya masalah lidah. Jadi bahawanya dia tak kalah dengan Tuhan ya. Ijo api nyok fakta dan realita ni dicapak Tuhan. Karena apa? Tarawih. Dengku nak bujak kenan. Tungku je begah. Yang didapat Tuhan. Bak taman pergi kena taman palas. Nak jap kenan. Awaknya taman palas. Nah, pati awaknya Nabi. Ingat anak-anak SMA, anak-anak SMP berani dia hadapan umum mereka berpelukan. Nauzubillah. Yang kadang-kadang pegah ni mak lu jak sembahyang tarawih, pak sembahyang tarawih kat masjid mak. Imak lu tu wahabi. Anak oi kontrol dek kajak masjid tarawih tu. Jauh, jak ngonda. Ngonda jak ngon. Likung sabo. Pakai likung HP sabo. Kan? Pak ngompok kalau. Upai tarawih masjid. Nyok kasalah mempergunakan HP. HP-nya digunakan untuk bermaksiat kepada Allah. Pegang ni pakon betul mana Allah Taala. Pakon nanggo kedaya hana mangat dah dia nanggo. Rupanya awaknya ke? Kawaknya awak yang bubu maksiat benar. Awaknya ke yang undang bala.
Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Bala yang betul oleh Allah Ta'ala adalah manusia itu sendiri yang mengundangnya. Kan? Jadi pergunakanlah HP sebaik-baik untuk dia. HP tak boleh gubah. Tapi baik bayu HP. Kalau lewat HP baiklah aplikasi nampu dah buka, nampunya itu bi. Paling bahaya. Hai tengku began. Hai ya. Ada tengku peringat kan? Ya, lebih rahmat kena untuk ingat ke? Ingat ke tu? Lalu naya hanya pun masalah HP yang. HP nya hanya itu ri. Balik menggunakan, kazalah mempergunakan HP. Makanya curi level ni. Kenal siapa HP itu? Apa bahayanya HP? Untuk apa kelebihan HP? Kemana dipergunakan HP? Nyo yang berleh. Ditambah HP dah kalau HP ya. HP yang dua. Karena nak lebih ke lu? Nak guna ke lu? Yang guna pakai, yang nak guna di. Memang kelebihan HP lebih besar. Kelebihan HP. Kelebihan HP. Kan? Adik-adik para siswa dan siswi semangat satu salah yang Allah. Jadi kembali kepada masalah ini tadi, bahwa mengumpat itu adalah dosa besar. Dan telah menceritakan oleh Baihaqi dan Tabrani, awak rawi hadis ya, dan Abu Syekh dan Ibnu Abi Dunya daripada Jabir dan Abu Sa'id radhiyallahu anhu berizah Allah anhu keduanya, berkata keduanya, bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal ghibata fa innal ghibata asyaddu minaz zina. Qila lahu kaifa? Qala innar rajula qad yasni wa yatubu fayatubu Allahu alaihi. Wa inna sahibal ghibati la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Artinya jauhkan oleh kamu akan diri kamu dan jauhkan oleh kamu akan mengumpat. Namanya jadi umpat oleh. Jaga drone-nya jadi umpat. Karena bahwasanya mengumpat itu lebih bersangatan. Fa innal ghibata syaddu minaz zina. Bersangatan daripada berzina. Lebih raya dia mengumpat daripada berzina. Baik kena kamu kapah tak kamu dinam tak kau. Dosa zina dosa besar je. Lebih besar dosa mengumpat ketimbang dosa berzina. Dikatakan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, betapa ada mengumpat itu lebih bersangatan daripada berzina. Dah raya ya Rasulullah. Dosa mengumpatnya lebih raya daripada zina. Dah raya ni. Kaifa? Qila lahu kaifa? Kibar. Qala innar rajula qad yazni wa yatubu Allahu alaihi wa in sahibal ghibata la yaghfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Betapa ada mengumpat itu lebih bersangatan daripada zina. Bersabda ya qala berkata Nabi, berkata Nabi, bahwasanya seorang laki-laki terkadang berzina ia kami dina zawaga dan taubat ia kai taubat. Maka menerima oleh Allah Ta'ala akan taubatnya. Terima oleh Allah Ta'ala taubat. Tidak orang yang berzina. Ya. Dan bahwasanya yang mengumpat itu tiada diampuni baginya. Menyuruh mengumpat hanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Hingga mengampuni baginya oleh orang yang diumpatnya. Baru di pemaaf leweng, menyekat di pemaaf leweng dan umpatnya tu
Dia diampun dosa oleh Allah Taala. Kan? Dia menyembah Allah Taala bainallah lebih mudah ketimbang bainan nas. Artinya hubungannya dua apa? Hablum minallah, hablum minan nas. Kan? Dan bahwasanya yang mengupai itu tiada diampuni baginya hingga mengampuni baginya oleh orang yang depan. Ya? Bawa di pemaafnya. Dan seperti menyalahi janji yang adalah ia salah satu daripada segala alamat munafik. Ya, kan? Jadi katanya lidahnya tak guna lagi katanya. Sama janji kan, sama tulis aingon panjang kajak kan, ante. Kan? Boleh, umpamanya kapal 5. Aingon. Kan? Katukon kau dipanggil. Katuk dipanggil, menahan untuk kepada. Nah, contoh. Dan juga mengingkari janji. Kan? Kayung ya kan? Yang adalah tanda-tanda munafik. Sebagaimana bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqu salasun, idza hadatsa kadhiba wa idza wa'ada akhlafa wa idza a'tumina khana. Artinya, berarti ayatul munafiq, tanda munafik salasun, itu lebo. Munafik itu ada 3 tanda. Itunya apa ni? Apabila bercerita ya niscaya berdusta ya. Tahu nak itu? Cik letak cerita sulit tadi. Yang anak-anak kana. Oh mudah. Nya orang munafik, tanda-tanda orang munafik. Dan apabila menjanjikan ia akan kebaikan, niscaya menyalahi akan janjinya. Ya kan? Bu lejak berawal lejak bu. Menjaga kujak you ba acara. Acara apa nak? Ya? Dinul Islam. Kan? Upani ko posidah jaga. Dah mai ada. Berarti kan sulit. Kan? Jadi yang kedua, tanda-tanda orang munafik adalah ia berjanji tapi tiada ditepati. Dan apabila dipercayai akan dia niscaya khianat ia. Kan? Percaya tapi khianat. Dan juga tanda munafik. Artinya tiada menunaikan ia akan barang yang dipercayai ia padanya itu. Ya. Lalu dan seperti berbantah-bantah, contoh ada apa nama? Larang ah. Dan berkata-kata pada barang yang tiada memberi faedah. Ya, hanya salah guna lidah. Kan? Bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Artinya setengah daripada keelokan Islam ba'da dawa itu meninggalkan ia akan barang yang tiada memberi manfaat. God Islam, husnul Islam mar'i tadawunya get Islami adalah tinggal barang yang hanya manfaat. Kan? Dan yang ada manfaat termasuk guna HP. HP dah guna pada tempat yang kau tempat di main game. Dan tinggal atau main gamenya. Laleng game di luar ada. Tak tinggal ada yang ada manfaat. Tak puput ada manfaat daripadanya. Nyo ada kajro Islam katanya. Karena husnul Islam. Kan? Kagal Islam katanya. Jadi yang memberi manfaat. Jadi yang hanya memberi manfaat itu tinggal. Terkuhu malaya ni. Kan? Atau dan sepertilah mengadu-ngadu. Kan? Bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Nabi, la yadkhulul jannata namamun. Tiada masuk ke dalam syurga orang-orang yang mengadu, menceritakan dia. Yang namimah,
Nya ke Nabi hana damong syurga. Kampung Nabi Mah kan? Pun Nabi Mah orang yang mengadu ke Nabi la yadkhulul jannah hana damong. Hana damong syurga. Kampale. Menceritakan akan dia oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim daripada Huzaifah radhiyallahu anhu. Sungguhnya telah ittifaq para ulama atas bahwasanya mengadu-ngadu itu dosa besar. Kan? Riwayat Imam Bukhari Muslim, kan? Kun Huzaifah Nabi kun ittifaq para ulama bahawa mengadu-ngadu namimah bunuh itu adalah dosa besar. Dosa besar yaitu memindahkan perkataan makna namimah setengah manusia kepada setengah yang lain karena tujuannya membinasakan antara mereka itu. Tak begah hai di A no di B di A no dipegahkan mana kagak boleh. Abal dari A bagi B ada tinggal lupa urang kagak urang kai mula urang. Nyoke keun dengan nami mengadu domba. Kaim dah kalon. Bak ngon-ngon katanya bahkan kadang kita nyawa ya. Tak adu domba. Maka ketika kita lakukan katanya bertobatlah kepada Allah. Coba cara tobat lagi maaf pak urangnya. Kau adu domba kah? Aku begahkan. Leh dah begah, kalih dah begah. Kali maaf. Jadi ngon manusia belah katanya ngon Allah Taala belah dah katanya. Dan menjadikan mereka itu berkelahi ya, sampai mula-mula ya, kan? Paling bahaya karena namimah karena adu domba orang mula cita tu oi mula hai dipegah le ti abang ka pegah pati bi makahnya kita mau lam pergi ke ni diskotik pergi ke kan pak goyang-goyang ya. Pegah mati bi mah. Tiji kan palak dak ka. Buna kali pegah balik hari. Mak ji kita mau ni. Ka pergi ni. Ada nak mula dah yang dua. Karena adu domba. Padahal kadang siawaknya si kana masalah kali pun. Tok kena tak pupak lah bawanya dua. Kai mulai. Ya ke? Karena namimah sehingga orang itu berkelahi. Kai mulai. Kan? Adapun memindahkan perkataan karena nasihat bagi mereka yang pindahkan perkataan kepadanya maka wajib ia tiada maksud ia dalam mengadu-ngadu yang dilarang. Ada bunolong, tamu sulit. Musulit ada sunat. Kah? Oh si ingin tak mengonongkah. Padahal yang lain kan. Saja TV yang ingin tak mengonongkah. Ingat tak? Kaget orang. Yang ini kira adalah mengadu domba. Malah mengadu domba yang dilarang. Lalu dan ketahui olehmu wahai talib, orang yang mencari ilmu, bahwasanya lidah itu sebanyak-banyak anggota dan sebesar-besarnya anggota daripada kejahatan. Ya, betul. Lidahnya adalah anggota tubuh kitanya yang paling raya, paling pegat kesalahan, pegat dosa. Kan? Maka lazimkan akan memeliharanya lidah. Dan tiada menolong akan dikau atas sejahtera daripada kebinasaannya, melainkan mengasingkan diri daripada manusia. Kau payah. Lidahnya paling raya ugat kesalahan bak anggotanya. Pada buah anggotanya. Lidah. Berapa anggotanya? Lidah, hidung, mata, kaki, jari, telinga. Itu anggota yang paling raya, paling lepuk kesalahan lidah dia. Ya kan? Maka untuk
mensejahterakan daripada kebinasaan lidah. Melainkan dia mengasingkan diri. Maka si Nabi kaya duduk ngon-ngon, dia kata si galaknya. Galak duduk ramai-ramai. Ya. Galak duduk ramai-ramai. Kau. Dia si kampun lah. Kampun katanya. Ha? Yang kalau mau ulang lagi si kata. Bantuk dulu $5. Dia siapa apa? Kadang nama ibu lain-lain bersyukur ke ibu lah. Nyampun katanya dia. Kan? Dan mengekalkan dia melainkan pada ketika berhajat kepada berkata-kata. Maka ikidayanya yu'im Bek pernah apa? Ha? Bek cerita dia le pergi bok. Ha? Le cerita yang kongkongnya ada berfaedah, ada manfaat. Kan? Seperti belajar dan mengajar dan memberi nasihat. Yang boleh. Yang ada dong. Mereka ada manfaat pakai im. Jadi nak cipta tempat khusus untuk pegang-pegang kau. Ya? Nah khusus tempat untuk pegang-pegang ke kau. Saya siang malam, nanti kampakan. Ngon, nan aku dia. Group seji preman sawah juduli. Perwadah ada idanya berkumpul di siang malam. Rupanya berkumpul di siang malam lah kubur debu. Kegegak. Kegegak. Begah di hanapah, begahnya hanapah. Yang ke yang paling bahaya. Kan? Kampal ni? Ya mas gelang tasjid. Ya Allah. Bersembah oleh Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu, katanya mbak Rasulullah. Kan? Bertanya, ya Rasulullah, berpesan olehmu akan daku. Gekele Mu'ad. Rasul, pegah baklun pesan. Maka mengeluarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan lidahnya Rasulullah yang maha mulia. Gecok lidah Nabi, gepudubit lidah. Ikelimuan Rasul nunjuk nasihat dulu, nu pesan tu yang pesan dulu. Gecok lidah lidah Nabi ke Mu'ad. Lidah Nabi gepudubit lidahnya ke Mu'ad. Kan? Dan bersabda yang Nabi, gekene Nabi, tahan olehmu atas engkau akan ini. Hai Mu'ad, gempak lidah Nabi, gempak lidah. Neputun tak nyoh hai Mu'ad, lidahnya. Maka lidah cukup bahaya. Kan? Artinya lidah engkau yang seperti lidah aku ini. Hendaklah engkau tahan akan dia daripada berkata-kata dengan perkataan yang dilarang. Yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Baik ke nuhai Mu'ad, ke Nabi. Ini berarti lidah. Kan? Ini berarti menandakan hadis Nabi-nya. You ingat bagi budaya bahawa lidahnya cukup bahaya. Maka di dalam makalah waqad yurja li jarhin sayfin qur'un wala qur'un lima jarahansan. Macam mana begini? Jadi kalau pedang melukai tubuh pasti ada harapan sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, kemana obat tidak bisa dia dapat ubat. Mentakun ke A, ke B, ke sakit artinya payah tak ada kita ubat. Ada tahu belum motor melepon, boleh. Belum buat ubat bodek-bodek yang buat sakit boleh. Boleh. Ya. Maka pelihara lidah kalau binatang. Beralih afli ya. Lalu dan adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, bergerizah oleh Allah Ta'ala untuk Abu Bakar, memegang ia akan lidahnya. Kah? Gemar lidah Abu Bakar As-Siddiq.
Dan berkata ia, inilah yang mendatangkan akan daku pada segala tempat kebinasaan. Gecok lidah Abu Bakar. Tu Abu Bakar. Nah yang tu Abu Bakar no. Ya kan? Nah sekarang tu Abu Bakar. Abu Bakar tu. Tu. Sahabat sahabat Nabi Abu Bakar. Dalam tu lagu ya Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi yang ber. Berbuka oleh Abu Bakar, gesyak lidah Abu Bakar ke oleh Abu Bakar. Nyok yang lidah, lima lidah. Nyok penanyi yang mendatangkan lonyo bak tempat yang binasa. Lidah. Nyaikan oleh Abu Bakar. Maka sangat bahaya lidah. Sangat bahaya. Karena lidah, dengan lidahnya katanya dapat memecah belah persaudaraan. Karura karena lidah. Batalah pegah. Batalah puling habak. Kanya. Kadang lah ilmu lengo tu le salah pegah dalam lengo dua buah perkara yang timbul. Timbul dua perkara dari gelinyo ngon lidah. Maka lidahnya begot tak pergunakan apalagi di dalam bulan suci Ramadan. Sebagaimana yang kali sudah upaskan guna, yang pertama adalah baca Al-Quran, baca hadis dan berzikir dan lain-lainnya. Bukan. Berkata oleh sebuah syair, token penyair, kan? Dan ketahui olehmu bahwasanya perkataan engkau itu ada kalanya taat. Ya. Perkataan itu ada kalanya taat, nampung taat. Taat nampung orang. Taat ada nampung lumah dia. Taat patuh. Taat ke Allah, patuh. Taat ke mak ayah, patuh ke mak ayah. Ada kalanya perkataannya taat. Atau maksiat. Atau yang sia-sia. Ya lebong kan. Na taat perkataan ayo. Na maksiat, na sia-sia hana faedah. Cina umum begah hana faedah. Hana umum faedah. Lepas faedah bukan kayak begah betul. Yang perkataan sia-sia. Maka jika ada ia taat seperti menyuruh dengan mengerjakan kebaikan dan melarang daripada kejahatan, maka padanya pahala yang besar. Kada pupuk lidah guna gunanya, tak pergunakan lidah kepada taat, berzikir, baca Al-Quran, baca hadis, memberi nasihat kepada orang-orang, pokoknya yang bermanfaat. Nyo adalah wujud pahala yang besar oleh Allah Ta'ala. Dan ada yaitu maksiat. Maka padanya itu siksa yang tiada engkau kuasa menanggungnya. Tak bubur lidah dan pegah betul yang maksi-maksi. Temenak. Tak pegah dia tak pegah dia mengupat. Nyo ingat dosa cukup ayu. Bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hal yakubun nasa ala wujuhihim aw manakhirihim illa qawaidul sinatihim. Artinya, dan tiada menyebabkan manusia atas muka mereka itu atau atas hidung mereka itu, melainkan barang yang berkata-kata mereka itu dengan dia. Dan jika ada perkataan itu yang harus, yang tiada berfaedah,
maka padanya membuat pekerjaan bagi malaikat kiraman katibin dengan barang yang tiada kebajikan padanya, dan mengirim surat kepada Allah Ta'ala yang tertulis di dalamnya perkataan yang sia-sia, dan membacanya di hadapan Allah Ta'ala. Dia mereka Rahman katibin pada hari kiamat, pada ketika haru-hara yang sangat besar, lagi pada ketika lapar dan dahaga dan bertelanjang. Wallahu a'lam. Jadi penadi manusia sungguh segala perkara, perkataan dan sebagainya akan datang menjauh di hadapan Allah Ta'ala. Sehingga yang tulis ada yang benar adalah malaikat Rahman kiraman katibin. Lebih tulis sebab Allah Ta'ala padumnya dosa-dosa lidah dan orang nyoda pegahnya anak silap malaikat itu. Maka katanya diintai-intai oleh malaikat. Nyo disaksi oleh para malaikat. Nyo malaikat. Kalau katanya malaikatnya jangankan yang zahir deh yang deh lagi yang batin bisa melihat. Itu malaikatnya Allah Ta'ala. Itu dia malaikat. Bersalahnya. Boleh. Ada di nyob. Pui bukan. Tak. Kali kau. Kau mula dalam belajar. Ibu betul tak bu. Yalah dia. Kau benci. Galak-galak ni. Dia kata. Itu dia malaikat. Ataupun datang ke kau. Itu dia. Jadi para malaikat hantam pernah silap. Hantam pernah sih. Kau lagi gedanya? Gedanya ayo. 5 wate silap gedanya. 5 wate you sembahyang 5 wate suruh semalam oleh Allah Taala silap. Dong silap. Allah sebut, dengar subah. Banding subah kah hendak sembahyang subah? Kah? Ya. Jaga apa? Positif ni. Kan? Yang silap. Tapi malaikat hantar silap. Hantar silap malaikat. Maka malaikatnya tak ibadah ke Allah Ta'ala. Mana ibadah? Mematuhi perintah Allah Ta'ala. Tidak pernah para malaikat itu meninggalkan perintah Allah Ta'ala. Kesempatan untuk bertanya. Pak Hudi mengalih murah. 20 minit. Segala po kita. Jadi adik-adik, lidah tadi adalah dipergunakan untuk baca Al-Quran, zikir, memberi nasihat dan membaca hadis Nabi dan sebagainya. Itu Al-Quran. Itu kelebihan yang diberikan Allah Ta'ala untuk lidah. Bukan lidah itu dipergunakan pada tempat yang pada bukan kedudukannya lidah. Artinya kau lidahnya untuk mengupas, kau lidahnya untuk kengkeng kegap, pupuk-pupuk gap dan mimah dan sebagainya. Maka pergunakanlah lidah. Lidah. Lakukanlah seperti yang dilakukan oleh para sahabat. Pergi lakukan sahabat Munas, Abu Bakar, 5 lidah. Pegang lidah. Air lidah kah ke yang paling berat? Sehingga alun rayu dia tarik lidah ke bawah. Kah ke yang punya binatang tu? Kan? Yang dipuput oleh Abu Bakar As-Siddiq. Lempu kamu kan ada di sana. Golok. Maka baik puput dosa. Jadi pergunakanlah lidahnya sebaik-baik mungkin pula di dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan pergunakan untuk khatam Al-Quran. Ada siapa kau baca Al-Quran? Nah yang akan tamat dalam bulan Ramadan lah. Nah, apa semua? Kan tamat. Golong. Dan harus malam.
Nah. Kaji ber, dia ber kan? Kaji ber alhamdulillah. Kan? Bahkan apa haji ber? Sebab nasi haji ber anak SMA. Tapi ke SMA-nya ada. Haji ber. Haji ber Al-Quran. Baik, guna lidah dipergunakan untuk baca Al-Quran. Tapi nanya haji ber Al-Quran. Ke SMA-nya, SMA lain. Lepaskannya perkah salah orang cik anak hijau anak buat beromong ni berhari tempat anak hanya buat Quran yang paling aneh tak berarti SMA pakai lewat nya padahal syarat nak tes Al-Quran pun nak tes Al-Quran tapi yang paling lewat tapi ke SMA-nya ke SMA sawah lewat hanya buat Quran lewat ya yang paling bahaya tak. Maka belajarlah Al-Quran semasa ada lidah, semasa lidahnya mentong adanya. Mari belajar Al-Quran. Belajar dengan berbagai macam cara. Wahai saja buat tunggu lentung dan telefon. Tunggu yang sah dan bohong. Ya, nasyarakat. Dan untuk belajar adanya supaya menghafal Al-Quran. Oh, talaqi langsung, merupuk langsung. Bagaimana? Jak pada debu. Tuku kadang malai rame-rame. Jak luar tu. Oh, malai si luar tu. Jak ni tu, tuku lonci hari tak pulang. Namu alih anak kuduri. Malih je pegak anak kuduri. Lagi nyala contoh. Jadi nak berbagai macam cara tu. Maka pergunakanlah HP pula. Termasuk dalam HP kan. Nah, YouTube untuk mono alih bahasa. Kalau ini jak pada debu.